Kardom don marli, neli men Angtong Ingti. Pini labangso alam arjan along ilitum kachingki kachethan ponji labangke Tuliram Ronghang akehai, CEM akehai lo, alangli khei kachinghon, rat aphan kachinghon abangke lake sokpun ame kachinghi peson. Elomso kar-urpo, elomso si ar-om poichot. Alam keledam ke lapu henlo, kedamtang Phre achiklo, niphai 27 arni. Ha Kekrenglangso mate Sukhanjan pu along ilitum Karbi Anglong Autonomous Council Tax Department along achoklemdun achokamar mate officer atum ha Kekrenglangso along trading license mate beha bepar kachoklem a-license kiri katarlip dam, kelang katarlip dam ahut haladak abangke Kekrenglangso along kedo akeche kebe atum ilitum a-Karbi officer atum aphan kechok ketheng avi pabuset paliset lapu-an si klemlo. Halabangso klemdet pen Karbi Anglong Autonomous Council atum khei kachinghon, Tuliram Ronghang akehai khei kachinghon pu kachepaklang kangtung, rat aphan chinghonpik, amethang a-ok avi isi aphan Karbi Anglong aphan chinghonpik pu kachepaklang alangli menmen damsi hadak Kekrenglangso along keche kebe atum akulat edon doni abangke alangli ingkir damcheklo, theng damthiplo. Halaso ahut nanglitum jongsi ning dolang pulo tangte neli kipu ethe do. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council lapen CEM akehai Tuliram Ronghang aphan ilitum ro archo tong nangnelang. Ro archo tong nangnelang. Non abangke laso alam si nangdethuroklo. Nangkele abangke lahelo. Halaso ahut khei kachinghon pu kachepaklang pen la doni donthom, humni humthom akulat ingkir damcheklo, non abangke ingpu thu-etlo. Halaso ahut abangke halabangso beha bepar keklem a-license ke ingthanpetlo pusi pulo, non abangke pithudetlo license. Kopi athe koson pen lote lake. Birta along keklang abang lapu helo, Sanjoy Singh pu abangphu, alangli abangke halaso kachechok kachetheng ahut abangke abang ave, lasi neli kulat ke nangpu pinangpo pusi CEM Tuliram Ronghang akengri lapen Surjya Rongphar akehai akengri, alanglitum akengri dam pensi alangli ahobang chohang damlo, lapen pidet pidetlo, non abangke ingpu anglo. Alangli Sanjoy Singh pu abangke abang ave pusi birta along abangke klanglo. Lasi ladak abangke abang doma avema, chokdun ma chokdunde ma, la-anvet kalilang. Dak athepi abangke lahelo, keche kebe atum, hong pen kevang atum dak kopusonsi beha bepar keklem a-license kelongloklo. Halabangsi ilitum kacharju nang. Lapen non abangke ilitum Karbi officer atum arengso dak pen i kulat ihum humni ingkir cheklo, non ingpu thu ang abangke lake ilitum akhei atum kamatha kesung aning aduk kedo, ilitum aning arlo amek along puthot ingki nangketai thu atenglo. Chuhet kedamtang Diphu rongsopi along Komol Jain akulat, Komol Jain pu inut Marwari akulat dak Diphu rongsopi jangthu kethai petrol pump adung het alangli kulat do. Labangso akulat alangli nini thom aphan ingkir cheklo, halabangso ahut ta penang arat atum alangliphan kachoro prapik aso ahut tongpik. Halaso ta pulo ilitum la-an tong nangnelang. Mo kero nang karcho nang arni nangle pu ilitum chethanlang aso ta. Lasi aha aphi alam keklang abang kopilo, Komol Jain aphan akulat kangkir ke keche kebe mate non-tribal atum dak beha bepar keklemji aron ave, ajakong ave pu amen pen le kangkir kali. Ha padu keklang thu abangke Tuliram Ronghang akehai pen Komol Jain jongjung kachelang un-e apot chot. Jongjung kachelang un-e apotsi akulat kangkir chot. Lason pulo tangte Tuliram Ronghang akehai ke penap penapdik abangke nangli pen neli pen sitame, nangli pen neli jongsi Tuliram Ronghang akehai pen kopine isibak alam kachetonte do, kopine isibak alam ilitum charvodut pulo tangte ilitum aphanta license ke nangpipelo. Dak abangke nangli Karbi Karbak aso, tribal aso pu alam avelo. Tuliram Ronghang akehai komat aphansi aning dokde ma, hala aphan abangke license ingthanpo. Halasonsi leroklo. Lasi non sitame, non sitame Sanjoy Singh pu abangphu abangke alangli keche kebelo, non-tribal lo puvoiphit sitame alangli abangke Tuliram Ronghang akehai akengri damlo, neli bang ave tangho pine lam, lamthu lamdok padok damlo. Non abangke license abang puthot pithudetlo. Lake kopi akhei kachinghon non ta lake. Konat pen ilitum khei kachinghon pu kipudam me ke ante. Lasi Tuliram Ronghang akehai ke khei aphan kachinghon pu amen pen abang ke lake sokpun ame kachinghe ason. Elomso asokpun thok hupo, ame kar-urpo, ar-om poipo, la-an veji, ingsam thuhekpo. Elomso vet, ilitum aphan la emek nangpiluchiji aphan chot. Batai ko-anlo ilitum Tuliram Ronghang akehai aphan asat kelanglang ke. Ilitum kopu-ansi asat kelanglelang. Langdamlonang ilitum isi pen isi. Kedamtang arni ilitum ajirding klui pen pulo. Dak Phelangpi rongsopi, mate Kheroni, PGR, VGR alongle along pen keche kebe atum aphan eviction keklem serak rak nangpo, klem nangpo. Athema Kopili arat kesungpiklo, keche kebe kedohet ajoine pen Karbi atum pen, tribal atum pen anparta hala keche kebe avoter si ongmun naklo. Ilitum ke ejakong avedetlo pu kaningri pen hadak pen eviction klem nangji pu ilitum pulo. Klemlo ma? Pini arni anta klem kelang jo. Nangli pen ili dam theklonglo. Kopili alangroi akung pini arni anta dohetlang keche kebe atum. Seta eviction keklem thu abang ke dak Rongpangthir. Karbi Karbak aso atum. Apiso aso pen dorapetlo, biri bithung ingcho tanglo, osomar aphan school toidun tanglo, sorkar pen a-scheme isi hini nangle tanglo. Halabangso adim ahem arit thirklong pen abangsi emethang Karbi Karbak aso aphansi eviction mate tharle phlut. Khei kachinghon lahelo ma don atum? Lapen dothulang. Karbi Anglong arlo keche kebe ke-ongpik ajoine ilitum Karbi Karbak aso atum lapen tribal aso atum election kehai sungkrunglo. Lapen do-an sorkar avarsai ta keche kebe arideng si lelaplo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council a-voter list pen abang ke keche kebe amen ingthan nangji pu itum kehang jo ha 2016 aningkan pen klemlo ma pini arni an? Klemkle ong si ha Guwahati High Court chingsaidamlo. Komat alam si ahok ma pu. Guwahati High Court nangchedondunlo ke ante, rat alam along ingthan nangpo lo ke Karbi Anglong Autonomous Council atum chiklo jon throk angbong pu. Klemlo ma ante? Klemkle ke di. Hemprek amen pen batai ko-anlo election chepahailang Tuliram Ronghang kehai. Non abang ke BJP along mate India along kethenei pulo tangte la abang ke Prime Minister helo. BJP along sitame ajakong kedonei ke Narendra Modi helo. Dak Karbi Anglong alongle along nangdongput, ilitum ahem atikum along nang-arjaplun, Hemprek alamthe ethe abang ningjelo ma? Ningjeje. Ante ilitum Tuliram Ronghang kehai aphan asat kelang nangji dolang ma? Khei aphan chinghon, longri longpat aphan chinghon, ilitum aphan nangraikomji pu ining kethe athai dolang ma ilitum? Avelo ke ante. Non labangso Sukhanjan mate Kekrenglangso pu along neli mekkri buprup. Ilitum methang alongri ehem atikum alongsi ereng keso. Kosonsi kesodaklo? Konat avi angthin pensi ilitum aphan nangkesap hailo? Ta ilitum ereng sopoplo dak. La ereng sopop anta non abang ke akulat kangkir aji kalisi non abang ke license kipithulo. Chethan mo bedalo don atum. Lamthe pen neli nangthan un-edetlo. Tuliram Ronghang kehai ake amethang akhei aphan, amethang a-ok avi aphan, longri longpat aphan ko-ansi alangli kachihijim ma, kopu-ansi kelangselet ma. Alangli methang anghoi ajoine, tangka maha ajoine, aman apeng ajoine, det longri khei aphan ke chepavirlap jorlap sita alangli ke chechak un pu angdeng anlo. Sita anghoi abang dover nangji lapu-anlo ke ante. Non ilitum pilo klemlang ke ante? Laso arni nangleroklo. Non kopilo klemlang ilitum? Neli kaprek ke nanglitum aphan choningri thekthelo. Non abang ke chokchokche sita, me heno sita, ilitum kedamtang akilik alongsi alangtum aphan puthot jakong pithudetlo. Kechokche kelele, longri longpat aphan chojor chot, longri longpat aphan kachihijim atumsi dak non jakong along ingnilunlo. Latum aphan chechakbom dolo ilitum. Lasi non abang ke ilitum rat ajakong chepaklang. Rat ajakong chepaklang pen kaprek atovar ke avelo. Lasi nangli pen neli non abang ke thurpaksi. Laso Sanjoy Singh puchot kali. La Kekrenglangso mate Sukhanjan along hum ko-an akulat ma kado keche kebe atum. akulat ke license ke ingthan lap nangpo lake. Lapen voter list along pen ta ingthan lap nangpo. Atovarsi avelo. Athema license ingthanthe pulotangte beha bepar klembompo. Beha bepar keklem ke kachilut aphan kali don atum. Kachilut aphan kali. Pini 90 dolo pulotangte penap ke 11 bat nangpo, penap ke 12 bat nangpo. Ningkan isi pen ke asuri le nangpo, ningkan hini pen ke alakh le nangpo, akuti le nangpo, lapusonsi kemang. Ante lapuson itum license abangke pidet paklembom pulotangte latum kachilutji ma angsong lo karlupo ke ante. Angsong arluvekpo, bang beha bepar si keklem. Tangte mo arnisi ke kuti kuti non ta dolo, sitame ansose kuti kuti akhi adat kedo atum ke nangbatpo. Ha padu abangke ilitum alongle phelang nangnampo. Athema ilitum along ke avarsai avedetji ke, ilitum ke dukdetji ke. Athema council pen avarsai anta ilitum along ke nanglele. Lasi ilitum keduk kelak halaso along abangke pilo, bang abangke ale le cho-enpo, ilitum longle phelang. Komane hem sodet pupo, komane hem sungdet pupo, ilitum abangke longle phelang chejorpo, nangkenamji abangke keche kebilo. Athema ilitum along ke tangka maha ave ke ante. Lasi la abangke bang kipu slow poison pu. Laso abikar, lake inglenpik sitame mo arnisi ke itum ke thivekpo lake, virvekpo. Menmen thithe, kejun pen thilotle, pejo pejo pen. Non bang akhi adat ingchobomlo, batbomlo, haladak abangke pini ke itum ereng keso angdeng anta lelo, penap penapdik abangke epran ta dampo, penap penapdik isi abangke ilitum abangke haladak abangke elongri ta virthupo. Lasi non ilitum along nelitum kipuver, one last fight pu. Kejutsi, kapadutsi kachesong pu kipudam athe ke lahelo. Non apor, non apor ilitum along dolang. Asap sovet apor dolang, ilitum along ejakong dolang, kachesongji aphan, ilitum ese kachibiji aphan jakong dolang. Mo arnisi, non apor ilitum pedamjui, piphlutdut pulotangte mo arnisi lapuson apor nangleji, nangli pen neli chesong ingtung-ong sita un-elo. Iri ekeng lok-er aphi, emek se lok-er aphi, inong thongjong aphi ke thangta klem-ik thelo ilitum. Non la itum jakong kedo ahut, laso ahut le chesong nang. Lasi non ilitum rat thurpak pen keklem nangji abangke, dak ke Krenglangso mate Sukhanjan along keche kebe atum trading license ko-an ma kedo-an ke pangthan lor nangpo, lapen voter list along pen ta pangthan lor nangpo. Dak itum kachesong lapu-an si chesong nangpo, ingni thip nangpo, klemkle tik ilitum thur nangne. Pachunche tik ilitum thur nangne. Tuliram Ronghang kehai aphan labangso achatai pensi alangliphan la hini angbong isi ma isi alangliphan pachongvai toipo neli. Neli pran si nangke-enji ma, ma keche kebe aphan a voter list pen mate trading license si kangthanji ma. Neli pran si nangke-enji ma, mate keche kebe aphan voter list pen mate trading license si kangthanji ma. La hini angbong isi ma isi Tuliram Ronghang kehai, CEM kehai chongvai nangpo. Kadokave rat det sitame lasi ningje nangpo. Lapu-an jongsi chesongse pulotangte ilitum kevirji aphan chonghong lok atengpo. Lasi bang kipu, jongsi ilitum la kerengji aphan chotsi eman epeng chejorlap lapen longri longpa chejorlap, kerengji aphan chot, echethe aphan chot pulotangte laso akereng ke thangta leve lake. Lake kopine ingthan atenglo lake. Thang levelo. Lasi ilitum alongri longpat kereng-etji aphan, ilitum mo kevangji ove, esomar esomar akai kereng-etji aphan abangke non helo itum karjapji aporlo. Lasi neli kaprek alam pe-ong-elo, pini labangso lamarjan along athepi alam abangke lahelo, Tuliram Ronghang kehai, longri longpat khei kachinghonpo abangke lake sokpu name kachinghi patenglo. Elomso aphansi arom poichot. Lasi alanglilong ilitum me kachinghidun abangke lake ining the nang-elo lake. Arom nundelo dak abangke lake. Kangsam pensi thipo ilitum. Lasi kadokave sitame pini labangso alamarjan karjulong pen, ketheklong pen, nanglitum ning arlo, ning kekang, ning kepung do pen, ning kachelar do pen, det longri khei apharman kachesongji aphan nangbarpo pusi neli ning thelo. Pini labangso alam arjan ke pu-an vetlo. Kardom.